Таатта улууһун Баайаҕа нэһилиэгигэр 47 метр усталаах, 10 тонна уйуктаах саҥа таас муоста үлэҕэ киирдэ. Сыллата суол-иис суох түөлбэтигэр бу дьоһун хардыы буолла. Эбийиэк тутуутун туһунан Вера Матвеева сырдатар. Бу көстөр мас далаһа быйыл сайыны быһа куулан эрэ олорооччулары нэһилиэк киинин кытта сибээстээбит абыраллаах муоста этэ. Сырыы манан эрэ баара. Манна даҕатан эттэххэ, Баайаҕа нэһилиэнньэтин 35 бырыһыана куула эҥэр олорор. Биһи балана куула итиннэ бу үрэҕи туораан наар барабыт, кэлэбит, оҕолорбут үөрэнэллэр. Массыынанан оҕолорун таһалларыгар эҥин наһаа эрэйи көрдүлэр. Аны килиэппит буолана пекарнябыт онно баар, чаһынай пекарня. Ол онно килиэп таһыыта эҥин анараа буотун ханан эрэ эргитэн, онон иҥин таһыы туох даҕаны эрэй бөҕөнү көрдүбүт. Икки сыллааҕыта Василий Мазур бу сиргэ тимир муоста туруоҕа диэбит ыра санаата күн бүгүн олоххо киирдэ. Бэрт кылгас кэм иһигэр Сахатрансмост уонна олохтоох тайга тэрилтэлэр муостаны үлэҕэ киллэрдилэр. Бүгүҥҥү күҥҥэ бу Сахатрансмост муос тэрилтэ Таатта улууһугар өссө да ити Даайа-Амма, Чөркөөх Даайа-Амма суолугар эмиэ бүгүҥҥү күҥҥэ оҥоро сылдьар уонна маннык бу тимир муосталар үйэлээх буолуохтара диэн дии Как я говорю, берега соединяют не только судьбы, не только берега рек, вернее, мосты, а и судьбы людей. Я очень рад, что мы принесли очередную пользу, оставляем как дитё наш мост и рады с вами встретиться на будущее. Кэнники сылларга тыы улуустарыгар маннык муосталар тутуллан, бэйэлэрин хаачыстыбаларын да, суолталарын да бигэргэттилэр. Биһи санаабытыгар бетон тутулардаах кини үйэлээх. Онон биһиги эрэллээхпит, иннибитигэр бу тутулуут муоста Баайаҕа нэһилиэгэр үрдээх уһуннук үйэлэргэ туруоҕа, туһалыаҕа. Бу курдук Баайаҕаҕа суол кыһалҕатын быһаарыыга биир олук уурулунна. Дэриэбинэ килбэйэр киинигэр турбут Мазур муостата олохтоохтор үүрүүлэригэр кыһыннары-сайыннары харгыһа суох айаны хааччыйыаҕа. Вера Матвеева, Станислав Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта улууһа.